25 ҫул каялла чӑваш компьютерӗсем пуҫтарма пуҫланӑ Ҫеҫпӗл предприяти паян пасар экономикинче тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Анчах ӑслӑ машинӑсем мар, цистернӑсемпе прицепсем кӑларать вӑл халӗ. Предприятире ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ ҫавра менелникпе саламларӗ. Муркаш таврашӗнче вырнаҫнӑ Ҫеҫпӗл предприяти ҫинчен чылайӑшӗ илтнӗ пулин те, унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки пурте пӗлсех каяймасть-тӗр. Совет тапхӑрӗнче йӗркеленнӗскер Чӑвашра чи малтан компьютерсем кӑларма тытӑннӑ. Ҫулсем иртнӗҫем пӗтӗм ҫӗршыва хӑйӗн продукцийӗпе тивӗҫтернӗ. Паянхи куна вара унӑн тӗллевӗ пач урӑхла. Вӑл ҫӑнӑх, тырӑ, комбикорм, цемент тата тӗрлӗ шӗвек валли ҫурма прицепсемпе цистернӑсем туса кӑларать. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫ коллективне тӗрӗс йӗркелени конкуренцире ҫӗнтерме май парать. Республика Пуҫлӑхӗ малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнчӗ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑх ҫитӗнӗвӗсене шута илсен предприятин ӑсатнӑ продукци пӗр миллиард та 200 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл ҫулталӑкне 3500 цистерна кӑларма тӗллевлет. Ҫавӑн пекех кунта 210 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тума палӑртнӑ.